Ndatanze mwaramutse namwiriwe kuri buri muntu wese ahaherereye abari muri Afrika, abari muri Amerika, abari muri Australia, abari muri Canada, abari muri za Norvege, za Poland no mu bindi bihugu byose ku isi aho muherereye. Ndabaramukije mwese duhereye ku muto umukuru, buri muntu wese n'icubahiro ciwe ahaherereye. Ndabaramukije cyane kandi nkaba ntibagiye no kuramutsa cyane abasanzwe bakurikirana urubuga rwacu rwa Youth Media TV amajana 257. Ndabaramukije cyane, ndabaramukije ndabifuriza amahoro y'Imana mwese aho muherereye. Umwami abaha umugisha cyane. Mu kiganiro giheze nari navuze yuko nzotanga inyigisho yo gufata umugabo aguca inyuma canke umugore aguca inyuma. Uyu munsi rero ngo meze ku ndunduro ndababwira amakuru aryoshye cyane y'ukuntu ushobora kubikora neza atarusaku rubayemwo, atanduru ibayemwo. Ariko imbere yuko nshobora gutanga ico kiganiro, nuko icambere na mbere ntangura gutanga inyigisho kugira ngo umuntu wese amanze yige, hanyuma aze gushika ku ndunduro inyigisho yamaze kuyumva ukuntu imeze. Icambere na mbere nashaka uno munsi tuganire ku bashinga ntahe baca inyuma abadame babo. Rero imbere yuko nshobora kuvuga uwo muti ngo nshishemwo iyi nyigisho ishobora kuraba twebwe abagabo dushobora guca inyuma abagore bacu. None twobigeranza gute canke iyo nyigisho yo bimeze gute? Icambere na mbere umuntu w'umugabo kweri, abagabo biratugora, ugasanga hariho ibintu twiharaje, ugasanga abagore bacu turiko turabaca inyuma, ugasanga turiko turakora ibintu bitagira iyo bija niyo biva, ariko ugasanga twebwe nyene abagabo turiko turisuzuguza. Ariko rero ntaraja ku ntumbero, nashaka mbaze wowe wa mugabo uca inyuma umugore wawe, nicahe ikintu umugore wawe adafise? Ikigira kabiri, wowe wa mugabo uca inyuma umugore wawe, n'ubwahe bwiza yoba adafise bwotuma wewe umugabo umuca inyuma? Wowe wa mugabo uca inyuma umugore wawe, nicahe kintu umugore wawe yoba atagukorera mu nzu? Anyway, abagabo barakora ibintu bitandukanye, bagaca inyuma abagore babo, bagakora ibintu byinshi cyane, ugasanga abagore mu ngo zabo baratuntuye. Ariko abagabo kenshi twishwe n'ibintu bikurikira. Umugore wawe urashoboye kumurongora ukamushikana mu nzu, wamara kumushikana mu nzu ugasanga hariho ibintu byinshi cyane atazi kandi adafise, ariko wagenda ku mucepuko hariya hirya ugasanga bya bindi mugore wawe adafise, wa mucepuko wawe urabifise. None byankiye hehe yuko ushobora kwicara ukabwira mugore wawe ati rero wa mugore, jewe nukuri ibi bintu ndabikunda ariko wewe ntabyo ufise, gerageza uganire n'abakenyezi bagenzawe ubikore. Hanini hariho abagabo bakunda amavangingo, ugasanga umugore yarumye nk'igiti. Ikigira kabiri, hari igihe ushobora gusanga umugabo yikundira imyeyo, umugore ntayafise. Rero wa mugabo akaraba ati umugore niyo nabimubwira, iki kintu nkakibwira umugore nzoba ndavyonona, akaca hitamwo kugenda kurondeza. Kandi rero ngarutse ku bakenyezi namwe, abakenyezi namwe mufise ingorane nini. Umugabo arinza kubwira akantu na gatoye gatandukanye no ku mubiri wawe, uca uvyimba yuko yagusuzuguye, ahubwo avuye hirya yabonye hatandukanye ibiki n'ibiki, ugasanga iyo nduru
mu rugo, iratumye urugo rubura amahoro. Ariko umugabo kijya kugira agakikubarire, yagombye umunezero wiwe. Ico kintu yemwe mu gitahure, umugabo akakubwira wa mugore, ariko wowe hariho ibintu bitagenda neza, gerageza urabe ukuntu wokosora aya makosa, aka kantu ukagira uku hajya bariko arabikubwira kugira ngo nawe aryoherwe, abone umunezero wiwe. Ariko ukazusanga usigaye ntusuzugura, wagiye mu bandi bagore, wabonye ibiru haruta handi, niyo mpamvu je usigaye umbwira amajambo ko wishakiye. Roke sefo, ivyo ariko arakubwira abagomba kugira ngo nawe uhinduke, ushobore kugira ico tumatagenda hanze, nawe hakugira ngo umumotive ukore bya bindi ariko arakubwira, ucubona kumenga ariko aragusuzugura. Nayo umugabo ntasuzugurwa, urinze umusuzugura aca yiyongeza, arapiruka ukamubura aho wamubonye. Kandi abagabo turi abantu tunyaruka kononekara mu mutwe bivanye n'amajambo mutubwira. Umugabo murafise ku bana mu gitanda yarakubita kamwe bubiri butatu, mugabo we wa mugore mwamara kubana ukacubika imungu mu rugo ukaba umusazi, umugabo ukamwica mu mutwe. Hamwe mwagira ngo mukore bya bintu ugasanga kojeje ko burarangije, ukaca gutangura kwiyaringa, uje mu ndaya barakuroze. Oroke wewe nyene umugore wewe niwe wamuroze mu mutwe umugabo wawe. Heringa umugabo, egera umugabo, mubaze neza, mugabo wanje ni gikukunde je ndakigukorere nk'umugore wawe, nk'umufasha wawe. Ariko rero ugasanga mu rugo wabaye umusazi, umugabo wamusajije. Ariko rero ukumva ngo guce mu rugo ngo umugabo wanje ngo uko yari kera ngo ubusikwari, mugo kumva hanze abandi bagore barakura inkofera ati ujya mugabo ni icuma. Yabaye icuma gute? Bimwe wamwima mu nzu nivyo abandi bariko baramuha hanze. None wokora iki kugira ngo umugabo wawe umugarure? Wokora iki inshuti yanje kugira ngo ugarure umugabo? Iyumvire, wokora iki? Kuko abagore mwebwe mufisi ingora. Uno munsi ndabahagarara ko kabisa, kandi mwihangane. Uwumva birura agenda mutize indimu hano muhira hariho igiti c'indimu, akanyuriremwo indimu hanyuma aze kurya bikanyura neza. Ariko rero mwihangane, mubona bitamiriko uno munsi ndabikanyiramo indimu. Rero ugasanga ingo haziriko ziratera ibibazo bikomeye cyane gose mu rugo, n'abagabo n'abagore, kubera iki ibyo bintu bimeze uko. Ugasanga umugabo ari ngaho afise abagore batatu ku ruhande, wewe wa mugore uri mu rugo warabaye ikimungu. Amatako y'inkoko waho rutabagura kera ubasigaye tabagurwa n'abandi bagore bagenzawe kubera wabaye umusazi mu rugo. Zawagisi waho rukurakuranya n'ibihori n'ibinyenzi byagufasha kuzambara, uno munsi ziriko zirambagwa n'abandi bagore hirya ku ruhande kubera ubusazi bwawe bwo mu rugo. Umugabo ukamubona ko atacamaze, yataha ukirirwa ukaguma wicaye kuri TV, wibereye kuri WhatsApp, Facebook, YouTube, useka ngo akavideo kararyoshe. Mugabo ukananirwa no kwakira umugabo wawe, umwami wawe atashe mu rugo. Urumva ico kintu, umva iryo bara. Ejo umugabo ukacutangura je mugore wa mugabo wanje asigaye tahabwije, asigaye kira. None nimba taha nta kumuhakeye ukacuza guhakeye WhatsApp, umva umugabo azoreka gutahabwije gute? Naje ngobye notaha. Saa saba saa munani z'ijoro ndataha, kubera iki mvuga ntasi ninashika mu rugo hariyo stress zirenze uko izo narindi. Iyi mbere hariho abagabo babonye 12 zikwiye baca batangura kuganya ati mbega bashaha no munsi ntaha hehe. Ishashe y'inyama yaravise mu maboko akashayemera akayikatana hantu. Bashika mu rugo, yashika mu rugo ati uno munsi nabuze. Abandi bariko baratabagura ivyo woriye.
umveyemo ako kamaramaza aho gase ndashika ku ndunduro y'umuti kugira ngo ndababwire umuti w'ukuntu woshobora gufata umugabo aguca inyuma. Abandi bagore ukumva ngo twebwe ngo byaratunaniye ngo mu rugo ngo jewe ngo sinzi ngo kumugabo wanje ngo ashobora ngo kunkubitira bubiri ngo butatu. Abo gukubitira gute wewe nawe iyo muriko murabikora umufata gute mugabo wawe? Hariho ikintu kimwe ngo mbenda babwire abagore benshi mutazi. Mu rugo iyo hageze mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, umugabo afise umwanya wa hagati y'imisegonda 3 n'umunota n'inusu n'umunota umwe n'amasegonda 30. Uwo niwo mwanya umugabo afise ijambo ibanga ngire ndabibire. Ati none uwo mwanya ufise gute? Iyo mugiye muri karese umugabo akagukaresa neza akagukaresa akamara kuvuga ngo aratanguye igikorwa irashikanyeyo, kajya kanya ka mbere gahera umugabo akarangiza, hajya umwanya wiwe ubuheze, haba hashikiriwe umwanya wawe w'umugore umudame. Ucugerageza gukoresha ingufu zishoboka n'ubukorikori bushoboka kugira ngo umugarure muri mudu nawe ushikirwe, kuko ntuburashikirwa. None ngo aramufise arangije ngo urarangije ngo ukaca utangura kwiciraguraho, utangura kwiyaringa, ariko nawe ukaca uyoberwa yuko igikorwa ciwawe cari gishikiriwe. That way rero hariho ibintu bimwe bicanga. Sinzi ko abantu muri kumurantahura muntahure neza yemwe ndiko ndababwira, kandi iyi nyigisho ni y'ubuntu, nta mafaranga ndayitangira ndayisabira. Mugabo wawe nimba umaze kubona yuko ico kibazo kimubayeho, gerageza umutegure nawe agaruke muri mudu kugira ngo nawe ushike ku ndunduro wumva wifuza. Yewe kandi rero umaze kwicara ukabona ati ngaha avyarangiye nta bundi buhinga, uca wicara ukituna. Wamara kwituna rero niho haca hatangura kuza ivyiyumviro, kajya kajenewe ndibaza duhuye konyugara neza, wagenda kakakugara aho uca rucuromora ukacuba igisazi, akajene kose ubonye mukaba murajanye, mugabo wawe ntukimuheringa. Soko nyene none barundi kazi siko bimeze, ariko ukibagira ko umugabo wawe nawe arakajene hamwe uri inzu bikora neza vyogenda neza. Aha, mugabo wawe umufata gute mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina? Mugabo wawe umufata gute iyo ahejeje, iyo agize ejaculation? Mugabo wawe umuha umwanya ungana gute mu gihe cyo kumutegura? Umuti rero nawe mpava ndawushikako, ariko ndagusaba iyi video ntuyigumane wewe wenyene. Gira share, gira like, comment, subscribe kuri channel ya Youth Media TV 257. Urabe ingene ibintu biba memere. Iyi nyigisho ishikira abagore benshi n'abagabo benshi kugira ngo bige bamenye. Yewe sinakubesha, nyumvirize neza, sinakubesha no kuri pe. Mugerageze bantu b'Imana, mutegura ingo zanyu neza.
byankiye he? Ikibazo ndiko ndabaza byankiye he? Ingo tubayemwo ni ingo zitorosha ibintu, ariko iyo mwese mwiyugaye mu mutwe ivyononekara birononekara. Ivyononekara birononekara, ariko rero uvuze ati hinge ngo mefata umwanya ndabishire ku murongo, urabishira ku murongo. Ikindi kintu abagabo banka mu rugo, isuku rike. Wa mugore ubayeho utagira isuku, ivyo bintu biraguhanze. Isuku. Ikindi kintu, wa mugore we gerageza urabe iyo muri kumwe n'umugabo hariya ahantu wifata gute. Hariho abagore usanga bifitiye ibibazo bitandukanye, ugasanga harageze igihe cavuye muri dushe arahejeje kwisiga amavuta aciye akubita ko ikipantaro c'ikijinzi, ugiye kuryamana n'umugabo. Ugubiza kwipantaro y'ijinzi ugiye kuryamana n'umugabo. Ivyo bintu wewe, ivyo bintu bisoma hehe n'ukuri kw'Imana? Mugabo ukibagira yuko umugabo wawe ari ahantu yogenda, ugasanga hari ahantu bamwambariye utumini, bamwambariye agahuzu nyene gahabura, yanyura imbere yiwe ukabona guma habuka. Burya wicaye mu cyumba muri kumwe n'umugabo, gerageza umuhe motivation. Raba akantu nyene gashobora kumuhabura, wiyunamisha hari ahantu abona kumva umenga arahabuta. Umugabo azogira appetit zimutera ubwoba, zigutera ubwoba, wibaze uyu muntu nibi. Yemwe bagore bakenyezi, raba ukuntu ibi bintu twobigenza tukosowe. Umugabo wawe muteke, mufate, ntaguca inyuma. Ukoresheje iki? Ukoresheje ibishoboka byose, udukonikori dushoboka twose kugira ngo umugabo wawe umufatire mu nzu ntagucike. Hariho ibisambo hanze kandi bizi gufata neza abagabo, nove wibona ngo ni kubera wamuronse. Hariho abandi batabagira ariko rero bazi kubafata neza kukurusha. None nawe ni kubera iki? Nawe ni kubera iki ivyo bintu bitagenda mwe nuko? Erega ndiko ndavugana nawe nyewe nyene niwe nkeneye byo kunyishura hariya muri commentaire ya Youth Media TV 257. Uvuga ati jewe ngaha niho bingorera, urabingene ibintu bizogenda. Umuti ngire ndabaherero suyundi. No munsi ndabaha umuti w'abagore n'abagabo bama bafise imijyano mu rugo idahera. Uyu niwo muti ngire ndabaha. Umuti ngire ndabaha suyundi, nama ndababwira yuko twebwe mu kwivura dukoresha ibimera Imana yaremye, atari byo tugira ku bapfumu. Uyu munsi ngire ndabahe umuti kandi abana originale. Ikintu ngire ndababwire sikindi, ngombe ndabaha umuti w'umusoma. Uragenda ufate ajya amababi y'umusoma akiri acoroshe yoroshe, wahe menshi, uyase menshi uca ugenda uyanikire mu gituta ahantu hadashika izuba, uyarindire yume. Niyo yuma uca ufata uyakube canke ufate uyasekure kujya kwisombe canke umurara. Uhejeje kuyasekura, ico uzoca ukora sikindi, uzoca ufata uyanikira ahantu hadashika izuba kandi hadashika umwangaza w'izuba.
uyanikire neza yume. Hajya yumye uca ufata ukube kajya gafu, ugakube kaba gafu keza. Ico uzoza uca urakora, uzoza urafata agafu gakeya ushira mu mazi ugiye koga wiyoga. Ivyo vyirukana ibintu vy'imiryano, ibintu vy'ibirozi babaroze, ibintu vy'ibitambukano, imiyaga mibi. Hanyuma rero uzoca ufata burya buntu, hariho ubuntu kumusoma uri kuraranda bugenda bwitekera ku biti biba umusoma uba uri kurarandako. Burya gerageza uburondere bwinshi bugwiriye, genda ubuhimbagura burya usanga bwarizinze kujya kwirasoro, ubuhimbagure uzoca ubwanikira bwume, hanyuma uca ubukuba nk'ifu, bumere nk'ifu, uzoca uza urabunwa mu cayi. Yewe wewe uzogaruka ngaha muri comment, aha nyene muri commentaire umbwira ati wa muti waradukoreye, nahora njyana n'umugabo ubu ntitukijyana. Kujyana n'umugabo hari igihe bishobora gutegwa n'imiyaga mibi iza bakera, canke ugasanga biterwa n'ingeso z'umugore canke z'umugabo mudahurizako. Ariko rero koresha umuti ndakubariye, ariko ntiwibagire kugira like, share na subscribe, nudushirireko na commentaire. Urabuye uko ibintu bitazogenda neza. Je ndabaha umuti wa buntu pe, kandi sindabaha umuti w'amananiza ngo genda ngo baguca indasago, ngo genda ngo uze kuyogera mu mayira abiri, ngo genda ngo uze kogera ngo mu nzu, ngo ahantu ngo hashika umwangaza w'izuba, ngo genda ngo uvuga aya majambo. Oya, ari jambo ugomba kurivuga rivuge, kuko ni jambo rirafasha, ariko utarishaka rihore, kuko akarimi ubona dufise kararema. Akarimi kararema. Murabe ko ibintu bitazogenda neza. Murabe ko ibintu bitazogenda neza yemwe. Je nama nivugira bukebuke, siniruka, ni bukebuke, ni bukebuke. Ariko gerageza mukurikirane kino kiganiro kandi mugikwiragize ku bantu benshi batandukanye bashoboka. Murabe yuko Imana itazokora amateka hagati yanyu n'ingo zanyu yemwe. Hagoye ikise muri ivyo ndababwiye jewe. Hagoye iki? Chese numva ikintu kigoye kabisa. Sinumva ikintu kigize nte kigoye muri ivyo bintu yemwe. Gerageza mukoreshe ya like. Kandi ikindi kintu naco, hahandi nyene dukorera mu Kajaga ni hajye nyene. Fata bisi uri mu gisagara ca Bujumbura, ija mu Gatumba, ubwire ko mva yera kururukirize aho bita kuri Plaza Hotel canke kuri Ranona Residence. Uhageze cuduhamagara ku 61 41 15 25. Iyo niyo nimero dukoresha, ku nimero isanzwe canke kuri WhatsApp. Murabe ukuntu bizogenda neza, tubakirana iteka, tubapime, hanyuma tubavure, tubaha imiti kama. Muganga Joel ashishikara kubahereza ibiganiro bishobora kubafasha no kubakiriza ubuzima. Aho muherereye hose kw'isi, mushishikare kurungika ino video, muyihanahane, muyishire mu bantu benshi batandukanye, kugira ngo mushishikare kwiyorera ubumenyi bwinshi kandi butandukanye. Youth Media TV amajana 250 ihari ku bwanyu. Wari ufise impungenge, Youth Media TV ntuyigirire impungenge, izoshishikara kugushikaniraho ibiganiro byinshi bitandukanye. Murakoze.